Mubagra, ayo lokton, ayo lokton, ayo lokton. Mubagra, ayo lokton, ayo lokton, ayo lokton. Kamsa, ayo lokton, ayo lokton, ayo lokton. Dipramoto, ayo lokton, ayo lokton, ayo lokton. Dipramoto, ayo lokton, ayo lokton, ayo lokton. Dipramoto coba kelai cini manfaina cung malaika, malaika, malaika. Dipramoto coba kelai cini manfaina cung malaika, malaika, malaika. Oh tahura, oh buhura, tole tole, hakai kotoro cung thang lai nai, malaika, thang lai nai, thang lai nai. Ini taku media na hambai joto na saimono sara Tripura borok rok sudu Tripura simia pura sini India Bharat borsho no kapi thangka je sini Maharaja Kisur Dev Burman sini Tripura sarok Tripura sarok ni bagai je kaisa hunger strike fast and to death abo Februari 28 tarik ni simi cengmani Mia 2 tarik obdi chung Maharashtra no logeri woi hatai kotoro bormorawo je hunger strike no chung success kai mangka aboni bade Mia chung prai deta digi chung khnaka Tripura government Tripura motha tai Indian government je mo memorandum of understanding of brok ni accord soiri mani chung nukka abo chini je Maharashtra ni Tripura sa rok ni bagai je coba abo successful engka an bagai tini hai na hai sini kasuksa Maharashtra ni kobok Mumbai chung tini 47 ambasa 47 ni joto Triprasa rok chung tabuk bormora hatai kotor digi lamri tongo sini 47 ambasa ni prai 42 ta gari hai tabuk chung thangai mangkha tei list mutabik tabuk 42 ta angkha tai busuk phainai abo tabuk jara tui chung saimia ko jotono hatung khaja khaiye je 47 ambasad tongnai indigenous people rok ba Triprasa rok tini je Maharashtra ni je stage of hai boktotar nai hinmani no khagan bagai chung tiarungjak abono chung tini lokorona sanani muchungo je chung khansa ini je mari abo chung khansa tongmani bagai no jini kasuksa Sri Sri Maharaja Pradut Kisur Dev Burman tini Triprasa rok ni bagai chung kaisa itoihasik ba chung laibuma tiklai mangkha aun bagai chung sanani muchungo Tripura motha rok jara bengai nai rok je party chikon borok ni Maharashtra ni loget meeting rok ta thangdi bono mungkhui Maharashtra porjonto hinia je Pradut hinai mungkhunai rok tini brok no chung kok kachanani muchungo tabu je Triprasa rok khansa tongmani bising no kusung kusung generation next generation no jini Triprasa rok je phai asai phainai rok borok kaham khaino o Tripura hawo borok choli mannai aboni hai kaisa chung laibuma sanami mangkha abo chung khansa ni bising tino aun bagai chung khansa taibo matongnai jini coba oro omobai simi thaiya jini je manthai suktai je memorandum of understanding o suimani abo jotokhon kaham kai implement ongyasak chung khansa khai coba khainai tai joto Maharashtra no logeri nai hineno chung ready tongjak Mia busuk jara tei mankha tam mankha abo kisas chung jeti nukmani aro to prai chini je Triprasa rok ni nangpuk mani no bebak mani manka je language right land right nini financial autonomy abo hai rok je nangpuk mani chini Triprasa rok abono bebak mani thangka
abono main dorkar jeti main dorkar no chung mangta.